After, put inna yuh fridge. Personally speaking, now mi nuh like no hair pon mi pork, so anytime mi see none, ketch up mi fire and singe it off. Clean it off. Mi nuh like no hair. Mi nuh know bout nobody else. That's how mi like my pork. Back to the preparation method. Season up pork. Nuh worry bout the amount of pepper. Bam. Big pot. Ready fi boil. When mi seh boil now, the same pan weh yuh season up and everything, yuh know. Just pour some water inna it, 'cause yuh want all of that seasoning now. All of that seasoning. Yeah. All of that. Want pour enough water. So like yuh go bring it to a half cook pork. When mi seh boil it, bring it to a boil, yuh know, so dem deh soak in and good. Yeah, man. Damn. That's some good pork. After the boiling procedure, boil up inna yuh season. Jerk. Medium low, low medium heat. Alright, alright. Nice. Fresh off the grill. Final feels. Just mince it up and serve it how yuh please. Yuh can even serve it chilled.